Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittakav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul la ya'lemu men fis-semavati vel-ardil gaybe illallah ve ma yeş'urun eyyane yub'asun. Sadakallahul azim. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm Men ata kahinen ev arafen fesaddakahu bima yekul fekad kefere bima enzele ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Sadaka Rasulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Qıymetli müminler! Hutbemniñ başında oquğanım ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şu şekilde buyura, Kökler ve yer arasında olğan ğayıpnı Allahtan başqa kimseniñ bilmegenini ayt, dep buyura Neml suresiniñ 65-nci ayetinde. Bu ayet bizge bir kere daa kelecekte insannıñ başından neler keçecegini, nasıl vaqialarnen qarşılaşacağını, ne vaqıt ölecegini ya da qıyametniñ ne vaqıt qopacağını Allahtan ğayrı iç kimseniñ bilmesi mümkün olmağanını hatırlata. Bu aqiqatnı unutqan bazı insanlar sıqıntılarından qurtulmaq ya da arzularına qavuşmaq niyetinen, ne yazıq ki, bazı vaqıt aram olğan yollarğa muracaat eteler. Olar, güya kelecekten haber bergenini aytıp, insanlarnı aldatqan kimselerge ihtibar eteler. Bizler, musulmanlar olaraq, melekler ve atta peyğamberler bile Allah bildirmegence, kelecekte neler olacağını aslında bilemeyceklerini bilemiz, buña inanamız. Bu kerçekni Rabbimiz Quran-ı Kerimde böyle añlata, Ya Muhammed, ayt, Men sizge Allahnıñ hazineleri menim yanımdadır, dep aytmayım. Men ğayıpnı da bilmeyim, sizge menim bir melek olğanımnı da aytmayım. Men tek maña vahiy etilgen şeylerge uyam, dep ayt. Allahu Teala En'am suresiniñ ellinci ayetinde buyura, Bütün kâinatnıñ yaratıcısı, bütün sırlarnıñ ve ikmetlerniñ saibi olğan Allah, peyğamberlerine ve meleklerine bile bildirmegeni ğayıp bilgilerni falcılarğa ve yalancılarğa bildireceklerini mi tüşünesiñiz? Ürmetli müminler! Maddiy ya da maneviy sıqıntılarnı çezmek, çalınğan malnıñ yerini ögrenmek kibi sebepler sebeplernen kâhin ve falcılarğa barğan bir insan aqqında Peyğamberimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, şu tüşündirici sözlerinen paylaşmağa isteyim, Kim bir kâhinge Sihirbaz ya da falcığa varıp, onıñ aytqanları doğru olğanını qabul etse, Muhammedke endirilgenini inkâr eter, dep buyura. Toplumımızda yayğın olğan qave falı, Quran açıp, ğayıptan bir şeyler bildirmek dinimizce büyük günahlardan sayıla. Vaazımızda da aytqanımız kibi, Quran oqumaqnen, falcılıqnen oğraşmaq ve ya sihirbazlıqnen oğraşmaq bir-birine tam ters, zıt olğan şeylerdir. Bunlar bir arada bulunmazlar. Onıñ içün bunı yapqanlar kimseniñ aqılını qaraştırmasınlar. Bunıñ içün eglenmek maqsadınen olsa bile bu işlerge yaqınlaşmaq dinimizge qarşı kelmek demektir. Peyğamber Efendimizniñ hadis şeriflerine köre. Aziz qardaşlarım, dünya ayatı imtiandan ibarettir. Mümin, hastalıqlarnen, musibetlernen, maddiy ve maneviy bir sürü sıqıntılarnen imtian etile bu dünyada. Sıqıntılarından qurtulmaqnıñ yolu er vaqıt elâl vastalarğa sarılmaqtır. Dertlerniñ çaresini kâhinlerde ya da falcılarda qıdırğanlar imanlarına büyük zarar verecek maneviy felâketlerge oğray bileler. İbadetlerniñ de hayırını ve bereketini körmezler. Aysa, kirişken er türlü işimizde Yüce Qurannıñ ve sevimli Peyğamber Efendimizniñ, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ, rehberliginde Aqıllarımıznı qullanayıq, yapacağımız iş aqqında da mütehassıslarnen aqıl tanışayıq ve dinimizniñ degerlerinen oynağan insanlarnıñ elinde oyuncaq olmaqtan özümizni qorçalayıq inşaAllah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve lillâhi gaybus semâvâti vel ard. Ve indehu mefatihul gaybi lâ ya'lemuhâ illâ hu. Ve lillâhi gaybus semâvâti vel ard. Sadakallâhul azîm. Bismillah. Elhamdülillahi hamden kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyih. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Usman ve Ali, zevi's sıdqi vel vefai ve anil ansari vel muhacirin ve't tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el-ahyai minhum vel-emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat. İbadallah, innallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba. Ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagyi ya'izkum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber vellâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Yüce Allah buyura ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun inşallah.